Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˬ taˇ htaˇ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh le bvuhꞈ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 30 nyi awˬ hk'aw lo g'a taˍ yehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi 30 nyi biˇ peuˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o, yaꞈ nyi 6 ha pa, Juˬ ha pa 30 nyi, suhˉ peuˬ teˇ nyi le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo neˉ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve, baꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ nyi taˍ hpaw leh te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Baꞈ te piˇ ve lehˬ le, kuˇ hteꞈ hpawˇ law k'o kuˇ hteꞈ awˬ ve saˉ naˉ baꞈ te kuiˬ awˬ ti cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui le จังหวัด awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve a hpeuˇ awˬ hk'aw lo g'a ca te ve ceˇ. Le ต่างจังหวัด hpawˇ lehˬ le, a hpeuˇ awˬ g'a ca te ve ceˇ. Kuˇ hteꞈ hpawˇ law k'o กรมการปกครอง hpawˇ g'a ca te ve ceˇ mehˍ. Le neˉ hui สำเนาทะเบียนบ้าน maˇ heˆ kaꞈ le ทะเบียนประวัติ เลขประจำตัว 13 mehˆ ka naˉ mehˆ tawˆ la kuiˬ awˬ ti a hpeuˇ awˬ hk'aw lo g'a ca te ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Le taˍ hpaw leh te k'ai tuˬ ve, hk'e k'o baꞈ te piˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ aˬ laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ teh-a ve ceˇ. Yaꞈ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ teˇ nyi taˍ hpaw ve naˉ, ngaˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ ve a hpeuˇ awˬ chaw biˇ naˍ maˇ suh. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw sa taˇ hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ ve law k'oˆ ma le, yawˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ-oˬ laˇ, baꞈ g'aˇ-oˬ laˇ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hk'a biˇ na loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o le awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu a shu le chi teˇ pawˆ baꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ g'a hpehꞈ ve a shu a shu naˉ le, chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o hk'a dehꞈ na mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, neˉ hui chi teˇ pawˆ shu baꞈ te laˇ ve awˬ hk'aw lo geh-a ve naˍ, maˇ geh-a ve naˍ, naˉ le shu k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ cawˬ ve law k'o, maˇ geh-a ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve yoˬ. Le hk'e k'o hk'a dehꞈ na taˍ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ te piˇ ve lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve, chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve chaw le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o nawˬ hui หลักฐาน g'a cawˬ ve naˉ le, ทะเบียนประวัติ le, ทะเบียนประวัติ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ ve 2542 hk'awꞈ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le hk'e te leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กรมการปกครอง hpawˇ สำรวจ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, 2542 hk'awꞈ htaˇ le ทะเบียนประวัติ awˬ hk'aw lo neˉ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ meh cawˬ taˍ ve 341,101 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ a shu baꞈ g'a hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve chaw le shu caˇ laˇ ka naˉ mehˆ cawˬ ve law mehˍ. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ca hpaw chehˇ la geh heꞈ ve naˉ, mvuhˇmiˬ suꞈ saꞈ leh awˬ hpaw loꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ shu baꞈ te laˇ ceˇ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ ทะเบียนสำรวจ maˇ cawˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a mehˍ le. Chi teˇ moˍ htaꞈ piˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le, passport te leh kanˉ ca ga caˇ laˬ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Hk'e te leh แรงงานต่างด้าว teˇ moˍ kaꞈ te piˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Chi ve lehˬ le neˉ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ le, 19 chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw ve le ทะเบียนประวัติ le shu สำรวจ htaˇ 2542 hk'awꞈ shu สำรวจ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ meh cawˬ taˍ ve 431,101 g'aˇ cawˬ taˍ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ทะเบียนประวัติ le cawˬ taˍ ve naˉ le, shehˆ pawˆ hk'e สำรวจ ve law mehˍ le. ทะเบียนประวัติ chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ pawˆ le สำรวจ taˍ ve lehˬ, hk'a dehꞈ na mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ g'a na yaꞈ tuˬ awˬ pon naˉ awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ le. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ทะเบียนประวัติ te leh สำรวจ taˍ ve lehˬ, 2542 hk'awꞈ teˇ moˍ สำรวจ ve law k'o, เลขประจำตัว 13 mehˆ le cawˬ ve yoˬ le. เลขประจำตัว 13 mehˆ awˉ lawˉ peuˇ teˇ mehˆ naˍ baꞈ 6 teˇ moˍ ceˇ le. 2542 hk'awꞈ htaˇ สำรวจ taˍ ve ทะเบียนประวัติ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ moˍ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ 2548 hk'awꞈ taˍ leh 2554 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ taˍ ve ceˇ. Chi lehˬ le 2542 hk'awꞈ htaˇ สำรวจ leh ciˍ yaˇ ve teˇ moˍ ceˇ. Le chi teˇ moˍ law k'o ทร 38 ก awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ทะเบียนประวัติ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ moˍ ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ le เลขประจำตัว 13 mehˆ cawˬ ve le, g'aw lawˉ peu teˇ mehˆ le ศูนย์ k'oˆ ve naˉ le กลุ่ม 89 teˇ moˍ ceˇ le. Chi ve law k'o kaꞈ naˉ, chi teˇ pawˆ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo geh taˍ ve teˇ moˍ yoˬ. Le peuˬ aˉ leh le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ law k'o, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ htaˇ k'awꞈ สำรวจ ve le 2548 hk'awꞈ te leh 2554 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo สำรวจ leh k'awꞈ ci taˉ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ le ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo k'awꞈ สำรวจ taˍ ve chi teˇ moˍ law k'o lehˬ ทะเบียนประวัติตาม ม. 19/2 maˇ heˆ kaꞈ ม. 38 teˇ moˍ ceˇ. Le chi ve law k'o ทร. 38 kaw le ทะเบียนประวัติ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Leh le เลขประจำตัวประชาชน naˉ le 13 mehˆ cawˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ mehˆ ศูนย์ le hk'e te leh กลุ่ม 00 teˇ moˍ ceˇ. Le chi shehˆ moˍ lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ g'a hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ maˇ heˆ law k'o chi teˇ pawˆ baˆ te piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ geh ve yoˬ. Le hk'e k'o, nawˬ hui ทะเบียนประวัติ cawˬ laˇ le awˉ lawˉ teˇ maˬ g'a nyi heˆ ve le ศูนย์สำรวจ ve awˬ hk'aw lo le ทะเบียนประวัติ teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Le ศูนย์สำรวจ ve awˬ hk'aw lo ทะเบียนประวัติ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ pawˆ le baꞈ te piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ le neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ le ทะเบียนประวัติ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve shehˆ moˍ awˬ hk'aw lo shehˆ pawˆ สำรวจ ve awˬ hk'aw lo ทะเบียนประวัติ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Leh le g'a cawˬ cawˇ ve คุณสมบัติ le hk'a dehꞈ na le chi ve kaꞈ nawˬ hui g'a cawˬ ve mehˍ. Le chi ve hk'aˇ suh maˇ cawˬ ve law k'o chi teˇ pawˆ baꞈ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve a hkawnˍ maˇ k'awꞈ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ lehˬ le naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e maˇ gaˬ-o ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ-oˬ ve i-oˬ ve kaꞈ 15 hk'awꞈ ceˇ. 15 hk'awꞈ chehˇ laˬ ve k'oˆ ve awˬ le ทะเบียนประวัติ shehˆ pawˆ สำรวจ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh g'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le หมายเลข หก le teˇ moˍ awˬ kaˬ lehˬ 89 teˇ moˍ le, maˇ heˆ leh kaꞈ หมายเลข ศูนย์ le awˬ kaˬ lehˬ 00 teˇ moˍ naˉ chi teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve i-oˬ ve kaꞈ 15 hk'awꞈ le, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le ทะเบียนประวัติ le, leh awˬ เลขประจำตัว 13 mehˆ cawˬ taˍ peuˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Leh awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le awˬ kaˍ awˬ nyu ve mvuhˇmiˬ ve baꞈ cawˬ ve สัญชาติ cawˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ ceˇ. Le tawˇ pa k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ-oˬ ve baꞈ kaꞈ cawˬ, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ-oˬ ve kaꞈ baꞈ ca te-a ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ ceˇ. Le ngaˇ moˍ teˇ moˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve le nyi ma k'aw leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o, nawˬ hui htawnˍ hk'aw lo teˇ yaꞈ leh chehˇ jaw ve law k'o, htawnˍ hk'aw tawˆ la-oˬ ve maˇ-oˬ ve kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ g'a k'ai ve ceˇ. Le hk'e te leh, คดียาเสพติด k'oˆ ve awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve law k'o, 10 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ceˇ. Le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca caˉ daꞈ leh, chi teˇ pawˆ le ngaˬ chi ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve baꞈ hk'aˬ kaꞈ g'a ca te tuˬ le k'oˆ k'o, le nyiˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ kaꞈ lehˬ, กรุงเทพ hpawˇ chaw k'o, le กรมการปกครอง กรุงเทพ awˬ ve aꞈ g'a ca te ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu ต่างจังหวัด law k'o, ที่ว่าการอำเภอ k'oˆ k'o, le a shu yawˇ chehˇ taˍ ve ทะเบียนสำรวจ hk'aˇ suh le, เลขประจำตัว 13 mehˆ baꞈ tawˆ laˇ kuiˬ awˬ ti a hpeuˇ awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e leh g'a ca te ve ceˇ. Le chi ve lehˬ, baꞈ te ve awˬ lawn le hk'e k'o, yaꞈ nyi taˍ hpawˇ leh te k'ai chehˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, le baꞈ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ สัญชาติไทย g'a ve lehˬ, le chi ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh le, nawˬ to nawˬ g'a รับรอง ve ceˇ mehˍ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ g'a รับรอง ve ceˇ. Hk'e k'o, taˍ nyuꞈ geh awˬ le nawˬ ve ประวัติ naˉ le teˇ hpiˆ teˇ yaꞈ jaw cawˬ maˇ cawˬ ve chi kaꞈ g'a te heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ hui le ทะเบียนสำรวจ teˇ hpaˍ g'a yuˬ k'ai ve naˉ le ทะเบียนสำรวจ leh awˬ baꞈ naˉ, baꞈ le nawˬ hui g'a ve 13 mehˆ ve หมายเลข หก teˇ moˍ maˇ k'oˆ, หมายเลข ศูนย์ หมายเลข 00 ve baꞈ tehˬ ma chi kaꞈ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Le baꞈ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve law k'o, chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo le baꞈ te piˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ geh heꞈ ceˇ. Le hk'a dehꞈ na mehˍ le maˇ geh heꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˆ sheh kaꞈ รับรอง tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Paw kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˬ ve chaw le, oˇ hk'e ve kaꞈ maˇ loˍ ceˇ. Peuˬ laˉ htaˇ k'o, พยาน k'oˆ ve g'a cawˬ ve le. Paw kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ aꞈ paw kuiˬ awˬ ti awˬ mawˬ a ve nawˬ aꞈ toˆ a ve k'oˆ leh naˉ le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chaw g'a ca leh g'a รับรอง ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ le hk'aˆ sheh รับรอง laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ceˇ, le ผู้ใหญ่บ้าน naˉ รับรอง laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ceˇ. Hk'e te leh nawˬ paw kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo พญา k'oˆ ve teˇ hpaˍ รับรอง laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ceˇ. Chi ve lehˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a รับรอง ve ceˇ. Nawˬ leh le maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ leh shu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh naˉ le maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ leh ca te leh g'a ve law k'o naˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le baꞈ g'a tuˬ ve chaw le บัตรแต่งมาสัญชาติไทย g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laꞈ maw jaˇ oˬ ve teˇ hpaˍ le paw kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ laꞈ htaˉ cawˬ ve le ใบเกิด cawˬ ve teˇ hpaˍ naˉ, yaˇ nehˬ liꞈ hiˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ liꞈ hiˆ awˬ peuˬ taˍ ve teˇ moˍ ceˇ. Le hk'e te leh awˬ pa awˬ e Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laꞈ maw jaˇ oˬ le หมายเลข hoꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve naˉ. Le hk'e k'o yaˇ chi teˇ moˍ law k'o lehˬ teˇ pawˆ tiˉ สัญชาติไทย g'a ve ceˇ. Le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ g'a heꞈ kaꞈ le awˬ lawˉ yaˇ g'a k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ law k'o naˉ le สัญชาติไทย teˇ pawˆ tiˉ maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o กลุ่มหมายเลข 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ tzuhˆ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ baꞈ te ve awˬ lawn le yaꞈ nyi taˍ hpaw leh te ve le อำเภอสะน้าว awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ le, aˬ laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ baꞈ te ve lehˬ peuˬ laˇ htaˇ law k'o awˬ ha nyi awˬ yanˇ g'a yehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ leh te k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laꞈ maw jaˇ oˬ le baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o shu สำรวจ ve awˬ hk'aw lo ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le chi teˇ hpaˍ lehˬ le awˬ hk'awꞈ nawˉ shu teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ laˇ ve g'a law a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le หมายเลข 6 หมายเลข 0 หมายเลข 00 le chi แรงงานต่างด้าว teˇ moˍ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ maˇ heˆ naˉ le chi ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ 19 chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ te piˇ ve ceˇ. Le chi kaꞈ baꞈ te ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ lawˉ peu teˇ nyi taˍ hpaw leh te k'ai chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a na cehˬ piˇ ve yoˬ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o maˇ na cehˬ ve law k'o, ngaˬ g'a awˬ laˇ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve le laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ le hk'a peu-eˬ le ngaˬ baꞈ te hpawˇ kanˉ te chehˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. G'a hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve chaw shu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve เกณฑ์ hk'aˇ suh geh maˇ geh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ te ve a hkawnˍ kanˇ paˆ piˇ ve naˉ le baꞈ teˇ pawˆ tiˉ te piˇ g'a tuˬ ve chaw le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo นายอำเภอ teˇ pawˆ tiˉ le baꞈ tawˆ piˇ tuˬ awˬ pon kanˇ paˆ piˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o vaiˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ 19 chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw Laˇ hu yaˇ, Hkaˍ yaˇ, Liꞈ sawˇ yaˇ 19 chaw ceuˬ ve le maˇ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh le hk'aˬ ve teˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a k'o oˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi le 19 chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo geh maˇ geh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui Laˇ hu yaˇ tuˉ k'o Laˇ hu chaw ceuˬ lehˬ geh a ve yoˬ le. Hk'e k'o baꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Neˇ hui Laˇ hu yaˇ shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le chi kaꞈ baꞈ te ve awˬ lawn le yaꞈ nyi awˬ lawˉ peu teˇ nyi taˍ hpaw leh le อำเภอสะน้าว awˬ hk'aw lo taˍ te k'ai chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le baꞈ te ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpaw na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ hk'e k'o awˬ chawˇ paˆ kaꞈ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ le กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn sa taˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ.